Ya mi kami tiniketela so. Vanhu vakatomoranda ngopfu. Hello baka hina ednoto ka hambanahambana ni khensile kwa mina n'wi tika kanora ngini ka vito mina mina Mandlela Gere hi le ku dyeleni Mr Post ka album leyi nga thwa Kabulekulu. Sweswo hi lava endla track number 4 hi twa ku milorho yi khomile yini a hi twaneni ku milorho. Okay, that's Unison. Mara Mr Post javu mane. Okay, yana mit sam loron. Lero engat kuma ikiloreki ifumini kumbe irohosi kumbe yake yindlu kumbe ki drive amova. Evan Veri puka wa hlamba matino awolora n'wana kokwana. Mara mahlavelelo guys, let's give it to Prince Rangani. I have to say it again. The voice of Prince Rangani ka this aveleling. Mahlavelelo ya Prince Rangani mele henhla xiyimo xe le henhla na vanhu lava nga mastera album leyiwani I mintirho ya xiyimo xe le henhla guys. Perfect. It's top notch. Hey, vanhu vakathoma va rhandziwa ngopfu hey. Mara je Mr Post loko lorha kahle kahle ri na ku na me ku twisa ka mina I ku navela ku lorha loku unless if I'm ya run bayana risimu leri ka ni va to vayisela vukamba va va ku bayi va thema van'wani. Hi leswaku loko swi ta na swa nduka man ni nge fini ndzwana. Ma yi twa voice line smatlana le ndzhaku le hi kona. Mara Mr Post javuma guys. Guys, album leyi Master Win ma it's beautiful. Wa twa ku hlavela vanhu lava ku hlaveleni ku va ri yini. Matiwa mara. Hi Master Win kahle album leyiwani vanhu va Xikwembu. Like I'm just wondering if kulora lokwani munhu alora arina yindlu. Balora na movha, you know. Kuri Mr Post da drum la yini kahle kulora loku kona loku ka straight. Okay. Okay, I feel like it's similar to Tagu
okay a ku na ku simro dyondzisa nchumu leriwani ku byela ku vele obviously loko i la ku humelela fane i va na ku navela hi ku twisa ka mina and then loko u navela swa straight i nge firi ntswana mara tuka risimu leri a ri ta na ndyangu loko ku ri byaleni ma wa ku imagine ku ri la 13 kumbexana palms kumbexana ka nkovani ku na kha ba swinene vanhu va nga ha ti twisisi ku humelela yini vo matrini na mpudu so kumbe ti kha bale ka John le ka Makoxa kumbe la ka Lovers la ka Maswakanyi ne kumbe ti kha bale Blue House le ka ku ri busy swinene jalba risimu leri ti ba ngopfu man leswaku i risimu leri do bisiwa laha kuma ku vanhu vo cinacina leswaku ko cinaciniwa a swi na mhaka ende van'wani vele mhaka ku navela mali swi va peta nhloko hi va tikuma va nghene timhakeni tin'wana la swikweletini kumbexana va tikuma va khendla hi ku lava mali mara disimu leri lava ti ba mi ri byaleni mani ti kha ti vuya swinene kumbexana mi ri phatini a swi bohi mi kha mi na byala mara just ku va ku ri ndhawu leyi ku nga na vanhu di lava swona disimu letiwani daba milorho is a good song. I'll give it let me give this song maybe I'll give it a 9 man. Milorho, I'll give it a 9. Why can't I give Milorho a 9? Yeah, I'll give it a 9. Let me give Milorho a 9. It's a nice song. It's a joyful song. Mara, rina silesa na nye song okurifani iba na kunavela. And then never did some Milorho. I got jela ku ila ku bana YouTube bara kuma ku kuma emakama listsada. And kuma ku kwa say kuma ifelela et kuma ngene ka tshunwana swi kupeta nhloko leyiwani. Exactly. Stop phoning so humelerin. Mr. Post can see. Sim sabakati na nika 9/10. Kan kurmina legere. Ni kesa suna kwa mina ngutile. Mi kesa suna ngofu ngwana mani. Salute. I want to nika the next song. Nila ku endla so dashi. La ka hlahla nikombela ku mi loko ke mngeza mi kuma swo relerisa. Comment ya nyana ku matmo hisa na mi chela swikwava balade. Ekuti tamuya swa dlaya swilo swi ri taku hi nkarhi lowu nga heteka beni va ka hina tshama ri kwalani ni le ku teni swa dlaya swilo sweswiwani I can't deal va ka ri khesile ka nkandelo wa girikani salute beka titimeli